Nos ta hunto cu lider di fraccion di AVP como tambe lider di partido AVP, señor Mike Eman. Un discurso na aña di parlamentario nobo, un discurso di gobernador, su excelencia gobernador, sigur un discurso cu ta wordo prepara pa gobierno di Aruba. Kico ta e sentimentonan pa tende loke cual nos su excelencia gobernador a menciona ainda? Ta importante en berdad locual bo a bisa cu e declaracion y e presentacion aki ta wordo prepara pa e gobierno di Aruba y cu ta wordo presenta pa gobernador pasobra ora bo duna bo opinion pa e no parse manera un opinion ariba e instituto gobernador of e persona gobernador. Y den e caso aki awe mi ta kere esnan presente tambe a sinti un falta total di un presentacion caminda cu ta pone aksento ariba e alivio ku pueblo mester na e momentonan aki. Pueblo ta sufriendo na e momento aki. E kosto di bida ku e redoblashon di BBO i e BBO ku ta biniendo, oumento di awa i koriente ku 30% ku ta biniendo, ta pesonan ku e pueblo aki no por karga mas. I aparentemente e gobièrnu aki no ta bin realisá esei, pasobra en bes ku awe a presentá un pakete di alivio kon ta bai yuda esnan di ménos rekurso den nos komunidat, nos a tende ku ta bai kòrta ainda mas den salubridat, nos a tende ku ta bini mas reforma fiskal ku ta palabranan bunita pa oumentonan tambe mas di impuesto i nos no a mira un vishon ku ta mustra kon nos ta bai yuda esnan di ménos rekurso. E úniko kosnan ku ta tin algu di kontenido i ku ta konstruktivo den e presentashon aki ta tur e temanan di e gobierno cu tanto a wordo critica. Nos a tende cu nos mester bay pa energia renovabel. 5 aña largo e gobierno di Evelyn Wever Croes no a pone 1 kilowatt di energia renovabel. 5 aña nos a perde na man di e gobierno aki. Nos a tende cu mester renoba e centronan di ciudad. 5 aña largo no a haci nada pa renoba e centronan di ciudad. Trabounan grandi nos a haci na Oranjestad, na San Nicolas, na monumentonan, edificionan cu na e momentonan aki ta deteriorando pa motibo di falta di mantencion. Nos a tende awe cu mester pone atencion na e producto Aruba. Ora mi mira proyectonan cu nos a realisa, caminda foyo ta crece, yerba ta crece, ni mantencion tin na e momentonan aki, bo ta realisa cu Aruba a gasta 2000 miyon florin e ultimo 5 añanan aki y no tin nada pa mustra pe. No tin un proyecto. Tempo di nos gobernacion tin scolnan, tin barionan, centronan di ciudad, waf nobo, hospital nobo, tur proyectonan grandi, manera Green Corridor, Waterfalls, bo por a mira unda bo placa ta bay. Awe, placa ta somenta, pero nos ta wak unda ta bay y no tin un alivio pa nos ciudadanonan, pa sinti cu tin un gobierno cu realmente tin un curason pa e ciudadanonan. Un situacion hopi doloroso cu nos ta kere cu den e siguiente simannan y siguiente lunanan ta bay bira aun mas pisa pa e comunidad aki. Y e pueblo no por mas. E pueblo a presenta awe na parlamento pa expresa cu nan no por mas. Sigur, como lider di fraccion tambe, siman pasa, por a tuma nota cu hunto cu otro dos miembro di lider di fraccion a presenta na su excelencia gobernador pa loke ta trata e presupuesto 2023. Con esaki mes a bay y e palabranan pa loke ta trata e futuro di presupuesto 2023 aki? Well, awe nos a un carta di señora Evelyn Wever Croes, caminda cu e ta bisa cu e preocupacion cu nos a presenta, fraccion di AVP, fraccion di MAS y fraccion di Accion, cu P e argumentonan aki no tin validez, cu CFT de facto no ta un organo cu realmente prome cu e presupuesto wordo entrega mester por duna un conseho cu men a bagatelisa e posicion di CFT y, por cierto, a bagatelisa tambe den e carta cu nos a haya señora Evelyn Wever Croes e posicion di Raad van Advies. Cu men e objection cu nos tin cu CFT su conseho riba presupuesto 2023 y Raad van Advies su conseho riba presupuesto 2023 ta riba un presupuesto distinto na esun cu a wordo entrega na parlamento. Esun cu a wordo presenta na CFT y Raad van Advies tin BTW aden, despues a saca BTW afo y a manda nos un presupuesto basa riba aumento di BBO cu consehonan bieu di CFT y di Raad van Advies, y señora Evelyn Wever Croes a manda bisa nos cu no ta relevante cu Raad van Advies no a wak e temanan ey, pasobra cu segun nan Raad van Advies ni CFT tin algo en particular pa bisa riba e temanan aki. Pa nos, esaki ta un otro muestra cu e fundamentonan di nos sistema constitucional ta wordo totalmente mina. Un falta di respet completamente y awe nos por tende gobernador tambe den nomber di gobierno papia di dialogo. 5 aña no tin dialogo den e pais aki. Siman pasa tin un invitacion pa gremionan participa, cu a caba na nada, pasobra gremionan sinti cu nan ta wordo usa. Pa un supuesto dialogo, pero cu no a haya tempo pa studia e materianan y den 2 dia spera cu por forsa nan pa yega na conclusion. Kiermen, e gobierno cu simplemente no kier dialoga, kier impone medidanan ariba e pueblo, castiga e pueblo y e pueblo no por mas, nos comunidad simplemente no por mas. Aruba mester di un gobierno atrobe cu ta pone e bon comun, e common good pa dilanti. Esey kiermen cu den cada decision cu bo tuma, bo ta pensa esaki ta bay ta na beneficio, ta algo bon y bo ta bay pensa si ta bay tin efecto total pa henter e pueblo, no pa friends and family, pero pa henter e pueblo. E esencia di common good, di bon comun, a wordo perdi den e gobierno aki y Aruba rapidamente mester atrobe un gobierno cu ta pone e bon comun central. Como dama un parlamentario, kico ta e retonan cu bo ta mira den 2023 pa fraccion di AVP mes tuma luga? Pa Aruba ta importante pa e gobierno aki bay cas. E gobierno aki no tin contenido mas, e gobierno aki no tin vision, e gobierno aki no tin un alma y curason pa dirigi e pais aki poniendo e bon comun pa dilanti. Si tin un trabou pa e fraccion di AVP haci, di crea un union den nos comunidad, locual nos ta haciendo, nos ta sinta hunto cu nos coleganan tambe den oposicion, fihando e rumbo cu mester cana pa Aruba por wordo libra di e gobierno aki mas lihe posibel y nos ta sinti tambe cu e gremionan tambe e confiansa bay perdi. 19 gremio di Aruba a manda un carta pa señora Evelyn Wever-Croes bisa cu nan no por haya nan mes den e caminda cu gobierno ta canando. Cartanan cu a yega Hulanda, na mesa na Hulanda, na momentonan aki, si bo mira riba mesa di Rijksministerraad, tin peticionnan di CFT pa aanwijzing. Raad van Advies ta bisa cu e presupuestonan aki no ta corecto, kiermen simplemente e base pa bo tin un gobierno cu tin confiansa di institutonan, tin confiansa di pueblo, tin confiansa di parlamento, no tin. Parlamento no tin confiansa, pasobra nos ta 10 aki den, pero cu mayor voto cu otro banda, cu a bisa cu nos no tin confiansa den direccion cu gobierno ta bay. Raad van Advies ta bisa cu tin confiansa den direccion cu gobierno ta bay, CFT ta bisa cu no tin confiansa. 19 instituto, anto nos no sa mas kico e gobierno aki ta warda pa tuma e decision, pa duna pueblo e oportunidad pa escoge atrobe, a base di locual nos tur sa na momentonan aki, di tur engañonan cu tin, di tur persecucionnan cu tin, y kico realmente ta e ruta alternativa pa futuro di Aruba, caminda ta pone pueblo y pais na prome luga y no amigo y famia. Aruba mester di un gobierno cu ta pone e bon comun central. Masha danki, señor. Danki, Adam. Nos ta cu parlamentaria, señora Wyatt-Ras, di 7 aña parlamentario di pais Aruba. Sigur, un parlamentario cu hopi experiencia, a mira diferente, loke ta trata aña parlamentario como presidente, como miembro. Conta nos e sentimento awe pa mira un discurso di su excelencia gobernador, un discurso cu normalmente nos ta mira caba hopi bes. Si, por bisa mi ta desea tur miembro di parlamento masha exito pa e aña parlamentario aki y e tin hopi retonan, nos pais tin hopi reto y por bisa cu gobernador a trece padilanti den su discurso diferente aspectonan di con kico gobierno ta haci. Sin embargo, mi ta kere cu si ta necesario cu nos como parlamento ta keda scherp riba locual cu gobierno ta haci. Entonces, esey ta nos rol tambe di control di gobierno y esey ta como ex-presidente di parlamento tambe e ta semper un reto pa asina bo por tin balansa entre locual ta e interes di otro partidonan y bo mes partido. Y mi ta kere einan nos mester bay traha mas duro pa asina duna back e control mas fuerte di parlamento ariba gobierno. Pakico? Pasobra tin reunionnan ta wordo yama, anto e reunionnan aki nos no pidi nan di forma ei. Tin comisionnan cu no ta reuni, dus nos a caba di haya e descripcion di e werkzaamheden cu ta tin e reunionnan no wordo, bo ta bisa e diferente comisionnan no ta reuni manera cu mester ta e cantidad di reunionnan. Por ehempel, di esun di famia cu ta dos reunion so ta tin, anto einan mi ta bisa tin biaha nos ta bay over na traha mucho comision, anto despues nos no ta reuni. Un otro cos ta e bijeenkomstennan cu ta wordo yama, mi ta kere cu mester mas efectivo y no mester bay pa bo ta laga gobierno suta parlamentario, no. Si bo ta trece algo informativo, e mester informativo cu nos ta haya informacion, anto despues bay over na un reunion publico pa asina cuestiona gobierno. Pakico? Pasobra un ta pasobra cu bo ta parti di e gobernacion, bo mester haci tur locual gobierno ta bisa. Un gobierno gobierno cu ta ta transparente, un gobierno cu tin e respet di pueblo, mester un gobierno tambe cu ta zorg cu su parlamentario tambe ta cuestiona. Y e ora nos ta haya nos den e situacion awoki cu nos tin cu Hulanda. Pues mi ta kere cu nos tin hopi reto e aña aki atrobe pa nos dilanti pa asina eleva e calidad di nos parlamento y crea e respet tambe cu pueblo mester tin di nos como parlamentario di ta e organo di mas halto di pais Aruba pa asina controla tambe trabou di gobierno. Como parlamentario cu a biba tur dos manera, e parti di coalicion of parti di parti di gobierno y como tambe awor aki oposicion, kico ta e sentimentonan diferente den e casonan aki? Bon, laga nos bisa ora bo ta defende gobierno, tin biaha e ta un reto cu bo mester, laga nos bisa defende un maneho cu tin biaha bo mes tin haken en ogen na dje. Oposicion tin biaha ta mas facil caminda cu bo ta critica, e ta mas bo ta mas liber. Sin embargo, semper ami den parlamento, mi tin hopi aña den parlamento y tog mi a keda cu e confiansa di pueblo, pakico? Pasobra semper si e ta mi gobierno mes, mi lo cuestione y lo bin cu cierto puntonan pa asina mehora locual cu gobierno ta haci. Anto mi ta kere esey ta haci cada parlamentario grandi tambe, pasobra ora bo ta traha den interes di pueblo, bo no ta wak e signatura cu bo ta, pero bo ta wak e pueblo. Y a haya mi den cosnan grandi cu hasta te hasta saca mi for e partido un dado momento. Mi no ke ripiti esey, sin embargo e tabata ta pasobra mi a kere den algo y na momento cu bo tin un principio bo ta para p'e. Anto esey mi ta verwacht tambe di tur otro parlamentario tambe na momento cu tin algo, un issue, bo ta bisa no, esaki ta touch pueblo. Nos hendenan ta den un situacion dificil, nos hendenan ta den un situacion cu nan no por mas. Nos como parlamentarionan mester cera cabes, anto zorg cu nos ta pasa cierto leynan of nos no ta aproba cierto leynan cu ta afecta nos pueblo. Esey mi ta verwacht di cada parlamentario, mescos cu ami tambe a haci'e cu mi mes. Y e no ta facil e trayectoria pasobra bo no ta haya simpatia di tur hende, pero a lo largo bo ta para na e right side cu bo a bin pa haci e trabou p'e na banda di e pueblo. Señora Wyatt-Ras, tur clase di exito den aña parlamentario 2022, 2023. Masha masha danki, boso tambe. Danki pa ta ey.